nôl yn y centre court, pnawn da fan hyn, ni'n barod ar gyfer yr Game set a match. Ond yw'r set yn edrych yn lyflu. Hyfryd, Ydi, ydy. Mae'n wir yn gosod naws y peth i gyd, Ydi, ydy. Neis cael bach ymdrech, dyna. Felly, syniadau dyn ni eddi, os chi'n mynd i Wimbledon i bido, os chi'n mynd jyst gwisgo i fyny, eistedd mas y bac a watcha'r teledu portable, gallwch chi'n neud yn y dillad, dyn ni ar eich cyfer chi heddi. Lle jyst gweithio chi, o'n i arfer byw yn Wimbledon, a sy'n byd gwaith neb sy'n byw yn Wimbledon, na Wimbledon. Oherwydd, mae lle bach cartrefol yn sydyn reit, mae pawb na. Chi ffilm ar y bws, chi ffilm ar y tren, chi ffilm bita mas, ond mae'n newyrgylch hollol ffantastig. Mae Wimbledon yn lyflu dri. Oeddi, mae'n lle lyflu. Ond cychwyn gyda Sian, bydde ddim yn edrych allan o le yn mynd i Wimbledon, a mwynhau adre, yn cerdded ar y stryd yn Wimbledon y siopa, mae hon yn ffrog fach brod reongleu, pert, ddi-drafferth, ddi-nonsens. Mae just fel mae'n gweud ar y pecyn. Mae'n ffrog brod reongleu, cotwm gwyn, dwi byth yn mynd i ddyddio. Mae'n math o beth chi'n mynd i brynu nawr. Mae'n 69 pint, sydd o drud am y Marks & Spencers, ond un o'r labelu wy ti fewn i Marks & Spencers, ond bydd hon dych chi am byth. Oherwydd, fel o'n i'n gweud, does dim byd yn torri tir newydd na, jyst bod y defnydd yn lyflu. Mae'r toriad yn garedig iawn. Mae'n mynd i fyny i size 24. So mae'n mynd i siwto pawb hefyd. A wedyn cadw'r cyfwisgoedd i gyd yn syml. Bag gwellt fan hyn a lleder, cymysgedd o'r ddau, sydd yn edrych yn wych gyda fe. TK Maxx yw'r bag, a TK Maxx fel ni gyd yn gwybod, bags gan cynllunwyr a dillad gan cynllunwyr, ond bod ni'n cael yr atach oherwydd bod nhw'n hen stoc. Ond yn gweithio'n berffaith. A wedyn, y cyfan wedi osod gyda y sgidiau, y sandalau mae fan hyn, rhyw fath o clogs maen nhw'n ei cael nhw, maen nhw'n gwerthu nhw, ond mae'r strapen fach diddorol ar y blaen, a mae Sian yn gweud bod nhw'n gyffyrddus hefyd, a mae hwnna'n holl bwysig gyda unrhyw beth ar eich trad ar gyfer unrhyw ddigwyddiad sydd wedi fyny. Gallai y wisg mae'r enghraifft mynd â chi Wimbledon, mae hwn yn mynd â chi'r sioe frenhinol, mae rhywbeth fel un yn mynd i fynd â chi hefyd i'r Eisteddfod, ydy wi? Mae gofyn bod chi jyst yn neud siŵr bod y trad yn cyffyrddus, achos yna'r part pwysica o'r cyfan. A het ar eich pen, sy'n mynd i briodas bysa? Ie, yn sicr. Wisg ar gyfer pob dim. Rhywbeth anffurfiol, ie. Diolch yn fawr, Sian. A nesaf nawr mae dyn ni Josh. Nawr, mae Josh yn edrych fel se fe falle yn rhan o'r criw sy'n mynd ar chwaraewyr tennis i centre court fan hyn. Hefyd, mae'n edrych fel rhywun sy'n chwarae golf yn yr haf, ond yw e? Ond fi wedi dweud y het yn o'n bwrpasol, yn aml iawn y bechgyn sydd ddim yn gwisgo het. Ac wrth gwrs, os chi'n mynd eistedd a gwylio gêm, falle fel welwch chi neithwr gyda Andy Murray, a bod yr hael mas, bod chi 5 awr ar centre court, lle mae'r hael yn llethol, credwch chi fi wedi bod yna, mae'n golygu bod eisiau rhywbeth ar eich pen chi. Felly pan chi'n chwerthin at lot o'r bobl, yn y matches, y Prydeinwyr, sy'n gwisgo'r hatiau doniol a pethau, i wedi gwir, mae'n gwneud lot o sens. Bwysig cael het sydd yn cyfro'r pen i gyd, yn well na hon, hyd yn oed gallech chi fynd â'r bucket hat, sydd yn cyfro cefn y gwddwg. Un peth arall wedi wneud fan hyn, wedi mynd am Cris 3 botwm, oherwydd, wrth gwrs, ni'n gyfarwydd iawn o weld Crisau 3 botwm gyda'r criw sy'n gweithio ar y cwrs, ond hefyd mae Cris 3 botwm yn eistedd mwy uchel ar cefn y gwddf. Yna eto a mynd i charbed chi rhaid clydro'r hael. Alle ti wastad tynnu'r colar i roi ti'n bach mwy o gysgod sa ti, ti'n bod? Nawr, shorts gwyn oedd dewis. Shorts gwyn wedi tailwro, neu shorts gwyn mewn jersey tro. Mae'n beth sy'n mynd i fwy cyffwrddus am 5 awr? Bendant y jersey fan hyn. So, sy'n os faint chi wedi bita tra bod chi'n gwylio'r tennis, os chi wedi cael eich strawberries ar hufen a chi wedi cael eich baguette, a ty beth chi wedi mynd â chi yn y bag hyfryd mewn TK Maxx, mae'r shorts yn mynd i roi bach o stretch i chi. Unwaith eto, y trainers, ond i moyn trainers glas tywyll, 19.99, unwaith eto TK Maxx. Felly am beth i fargen heddi, mae rhaid i fi gyfadde. Allwch chi gadw botel o Pims yn y bag na hefyd, os ydych chi eisiau? Wel, wyddus i beth, Alun, maen nhw yn mynd trwy'r bag wrth bod ti'n mynd trwy'r gap. O, dyn nhw? So, i cardi fel ti, falle geidi ddim y botel Pims mewn, ond yn bendant ti wedi brynu yna am crocbris a cadw fe yn y bag. Ti wedi cael bargen o fag, ti wedi ffwrdo'r Prosecco ar Pims. A ti'n mae'r shorts yna mor gyfforddus, ti'n os ydi rhywun yn teithio hefyd, mae'n jyst y peth i fynd ar y wyren yn dyn nhw, ti'n gwybod hefyd, mae'n mynd i fod yn gyfforddus. A beth chi'n mynd i ffindo gyda jersey, amser yw'r reswm yn ei gilydd, yn os yn y cotwm pyr, dyn nhw ddim yn edrych mor ddyrran chwaith, a mwyn o'n bwysig, yn dweud. Lyfli. Diolch yn fawr. Diolch, Josh. A Megan ola. Ola mae dyn ni Megan, a Megan yn edrych yn smart dros ben fan hyn. Darnau wedi cymysgu yw'r ein o'r River Islands, felly nid siwt yw i. Chi'n prynu'r gilet neu'r wasgod yma ar wahân i'r trwser oherwydd mae'n sawl gwahanol stael trwser. Ond ar hyn o bryd, ni'n gweld lot o llawnder yn y trwseri, a ni'n meddwl unwaith eto, os ydych tywydd yn dwym, gallwch chi daflu, gallwch chi dynnu'r gilet yma bant,
Mae blows yn fach ysgafn iawn mae fan hyn. Cofiwch os chi'n tynnu, fi'n swnio fel Dr Ann iddi. Cofiwch os chi'n tynnu'r jacket bant. Mae'r flowsen yma, mae'r defnydd mor delicate, mae peledrau'r hael yn mynd trwy'r flowsen. Right. Felly mae werth dod i'r gilet, neu mae'n sgarff. Os sylwch chi rown centre court, fe welwch chi bod lot o bobl â sgarffiau ar ei sgwyddau, felly mae'n sgarff bach yn y bag. Achos ti'n lli rowla hwnna lan, os dwi'n gofyn dy fag yn oti jacket yn dwi ti. A bydd eisiau rola fel lan, sian os diw'r bag ddim yn fawr, yn ddim ato'r cyfan fan hyn. Ac wrth gwrs, trainers ar y trad. A mae'r trainers ar y gyfer pob oedran, chymod, ydy fe. Unwaith eto, mae'r ein yn dod o River Island, ond trainers gwyn ar gael yn bobman a llawer ratach na go nhw, oherwydd, wrth gwrs, ni'n dod, credwch chi'n y byd, i diwedd gwerthiant dillad ar haf ar hyn o bryd, byddwn ni'n gweld beth ar hydref yn cymryd troi rown. A so ni wedi gweld dim tywydd neis gweld sôn, ond felly ddwrnod fan hyn fan côn, gyda ni wedi cael y fe. Sioe frenhilo amdani. Ie. Mae fod yn neis wrthas nesaf, gawn ni weld nawr y fe. Hyfryd. Diolch yn fawr, Meg. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.